deuxième vidéo اللي غنتريطيو فيها le deuxième sujet اللي هو la peine de mort ولا la peine capitale, un sujet على l'œuvre ديالنا le dernier jour d'un condamné. Alors هذا c'est un sujet purement argumentatif حيت عندنا هنايا pour ou contre. يعني السوجي ديالنا واش tu es pour ou contre la peine capitale. Alors هنايا غادي نحترموا جميع المراحل ديال الميثودولوجي ديالنا بخلاف السوجي اللي تريتينا بريسيدامون اللي هو السوجي اللي عنده علاقه لا بلاص دو لا فامي في لا بوîte à merveille. اذا باش نبداو لا ريداكسيون نقدر نخلي الانتروداكسيون هي الاخرى الا بديت بلو كور ديال لو تكست ولا لو ديفلوبمون غيكونوا عندي دو باراغراف واضحين اللي هو باراغراف فيها لي زارغومون كي سون بور لا بين دو مور والباراغراف الثانيه لي زارغومون لي كونتر لا بين دو مور. قلنا انه لافي او لارغومون اللي هو فور واللي كنامن به او لا بريسك كنامن به ريلاتيفمون غنخليه هو الاخر. مثلا حنا اللي كنكتبو دابا on n'est pas à 100% pour, on est plutôt contre la peine de mort. Donc غنخلي les arguments اللي contre la peine de mort في الباراغراف الثاني ديال الديفلوبمون غنبدا pour في البروميير باراغراف. يعني في البرويون ديالي غنقسم غنقول فوالا le développement fait deux parties. Le développement غتكون فيه البارتي الاولى فيها pour la peine de mort ou le partie 2 contre. وهنايا في البرويون je vais citer les arguments اللي غادي يجيوني في بالي pour les arguments اللي contre ونحاول نلقى الماكسيموم ديكزامبل اللي نقدر نستعمل ونحاول نغليهم ونرتبهم. يعني لو بلو فور في لي زارغومون لي بور يبقى هو الاخر، لي بلو فور في لي زارغومون لي كونتر يبقى هو الاخر، لي بلو فور بالنسبه ليا. فوالا بور لا ريداكسيون ديال الانتروداكسيون قلنا اننا كنديرو 3 زيتاب. امني لو سوجي، فاش كنقول قلنا امني لو سوجي هي اون بيتيت انتروداكسيون لو سوجي. في هاد الحاله هادي درنا تعريف ديال لا بين دو مور. لا بين دو مور او la peine capitale, c'est la même chose, est une sentence légiférée par le système judiciaire. يعني هي واحد la sentence اللي هي مشرعة par le système judiciaire. Elle consiste à exécuter légalement une personne ayant été reconnue coupable d'un crime ou d'un délit grave. Donc هنايا درنا une petite définition de la peine de mort. Vu son atrocité, la peine capitale est devenue un sujet controversé. Mais un sujet controversé, il y a le sujet اللي بزاف ديال le débat. نقدر نقول un sujet à débattre. Il y a controversé نقدر نطلب à débattre. Alors, pourquoi certains veulent abolir cette peine alors que d'autres préfèrent son abolition? هنايا من بعد ما posena le problème هنايا on a annoncé le plan ديالنا. Certains veulent abolir cette peine ou d'autres préfèrent son exécution. ماشي مهم الترتيب في la question. وحنا بادين ceux qui préfèrent l'abolition. Non, je crois que c'est le même ordre اللي احترم. Pour le premier paragraphe ديال développement, on sait que بدينا بهاد le connecteur. Donc le premier paragraphe, voilà, là le développement fait 2 paragraphes, هذا الاول وهذا الثاني. هنايا ceux qui sont pour on a ceux qui sont contre. كنلاحظوا بلي chaque paragraphe كيبدا بواحد الجمله introductive la vision اللي غندافع عليها في الباراغراف عاد باش كنبدا انوميري les arguments. Donc هنايا on est pour la peine capitale, l'application de la peine capitale. On sait que beaucoup de gens et de nombreuses législations s'accordent sur l'application de la peine de mort. Ils pensent que l'application de ce jugement est un moyen efficace pour endiguer la criminalité et protéger la société.
دونك ضروري في البداية ديال الباراغراف غنحاول نمهد عاوتاني لي زارغيومون. يعني هنا نهضر هاد البارتي الاولى ديال الباراغراف الاول على شكون هما الناس اللي كيامنوا بهاد الفكره، ونحاول نديطايي شويه هاد باش نبدا انيميري في لي زارغيومون ديال هاد الناس. دونك هنا عندنا لي كونيكتور دابور اون بليس انفان. دونك لي 3 زارغيومون اللي غنكون درت في البرويون غنحاول نربطهم هنايا وملي نلقى اكزومبل نستعملو. D'abord, cette peine empêche les criminels dangereux de récidiver. Le cas des tueurs en série, terroristes et pédophiles. هاد l'argument الأول كيقول أن لا بين دو مور مزيانة. علاش؟ لأنها كتمنع المجرمين اللي هما خطيرين أنهم يلجؤوا للعود، يعني أنهم يعاودوا نفس الكريم، يعاودوا نفس الجريمة، كتمنعهم أنهم يعاودوها وكتحمي المجتمع. وهنا عطينا اكزومبل لو كا ديال القتلة اون سيري، المتسلسلين، تيروريست، الارهابيين ولي بيدوفيل. En plus, غندوزو l'argument الثاني. Le fait d'exécuter un assassin permet aux instances judiciaires de donner l'exemple. يعني أنني ملي كنعدم واحد لا بيرسون راه كنعطيو l'exemple للناس الآخرين. سكيفي الناس كيخافوا ملي كيشوفوا شي واحد تعدم إعدام كنقصوا من الجريمة أو من لو طو ديال الكريميناليتي. Troisième argument. Enfin, la peine capitale pourrait rendre justice aux familles de victimes tout en soulageant leur souffrance. مثلا واحد الأسرة أو واحد العائلة اللي تقتل ليها شي واحد، هذاك القاتل ملي كنعدموه on soulage la souffrance ديال ديك لا فامي، كنردو ليها حقها كيف ما كنقول. فوالا هادو هما لي زارغيومون ديال qui sont pour l'application de la peine de mort. Deuxième paragraphe. En revanche, المقابل عاوتاني une phrase ou les 2 phrases introductives. Certaines personnes et institutions militent pour abolir la peine de mort. يعني certaines personnes et institutions militent يعني كيناضلوا pour abolir la peine de mort. Donc les arguments. D'une part, ils considèrent que la société a une part de responsabilité. Pardon, il y a une petite faute de frappe. Une part de responsabilité car ils ne participent pas à l'instruction des criminels potentiels. يعني كيقول لك بلي راه المجتمع ديالنا كيتحمل جزء من المسؤوليه حيت ما كيشاركش او ما كيساهمش في l'instruction ولا l'éducation ديال les criminels potentiels. D'autre part, après l'exécution de quelqu'un, on fait souffrir toute une famille, l'épouse, les enfants, les parents. يعني ملي كتعدم واحد لا بيرسون راك كتجلب معاناة في العائلة ديالو كاملة. En outre, et malgré l'application de cette peine à travers le monde, le nombre de criminels ainsi que le taux de criminalité ne cesse d'augmenter. لاحظوا معايا هنايا بلي راه غادي من l'argument le plus faible le plus fort. يعني انه بالرغم من اننا كنطبقوا هاد لا بين اترافير في العالم كامل، راه لو نومبر دو كريمينيل انسي كو لو تو دو كريميناليتي لا العدد ديال المجرمين ولا المعدل ديال الجريمه غادي هو كيزيد، لانها ما كتساهمش لينا في خفض معدل الجريمه. sans oublier que هذا l'argument le plus fort هو الاخر que la justice est susceptible de se tromper. يعني حتى هي ممكن تغلط، العدالة ممكن تغلط puisque beaucoup de condamnés sont exécutés à tort. يدبناهم بالغلط. Leur innocence n'a été prouvée que quelques mois, voire quelques années plus tard. أو même quelques années plus tard. لأن حتى العدالة ممكن تغلط، وبزاف الناس عدمناهم بالغلط والبراءة ديالهم ما بانتش حتى من بعد عوام ومن بعد شهور. Donc passons à la conclusion. Pour conclure, nous pouvons dire, nous pouvons dire que la peine de mort pourrait être substituée par la prison à perpétuité. Peut-être serait-il un moyen de rééduquer les coupables et les réintégrer. Donc هنايا نقدر نزيد ونفتح على d'autres sujets. نهضر على la justice، نهضر على la liberté d'expression،
ممكن نفتح على le sujet soit par une phrase ou deux ou la par des questions ou là on peut il y a des j'en ai des citations une citation البانا نقدر نساليو بها. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. حتى في الفيديو الجاي ان شاء الله et très bon courage.